isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket naggapo kanipagayam tayo Agil ti Mountain Province. Ngam sakbay ngayon ta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Agil, shout out pay man kani Ma'am Jenny Ferongat, kastamatan kani Sir Derek Gabol. Makablaawan met ni Ma'am Igorotang Hilaw, kastamatan ni YC Off. Shout out kanumet kadagiti taga Santiago, Isabela. Nang nangruna iti pamilya ni Naila kanilander. Makablaawan matlaang dagiti taga Calayan Island, Cagayan. Nang nangruna iti pamilya Balmes. Dainang Merly, Isay, Menji, Melky ken Aminan adumdumngag. Kablaaw manipod kanipagayam tayo Adenya Unay ti Damam, Saudi Arabia. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Sapay lakuma ta itultuloy ulat ta timang suporta kada kami tapno adupay adrama ti income isagot kada kayo. Bueno papagayam, intay nga rudan sublian abasaan ti surat ni Jill. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ngayon kaituloy abasaan to'y nanumo asurat ko, idanon kumanpay tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama ngayon kamdangdanggan iti inaldaw. Kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Nubilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan Agil. Idinagsina kami iti imuna ang nakarelasyon ko, imayak dito'y syudad tapno agtrabaho. Agingga ang nagamammo kami kani Franco. Nasingpat ni Franco, iso ang nagkampanteak. Ti amok idi kat agbalin anaragsak ti buklan mi a pamilya. Nang runa kat agpada kami meten nga adda anak na iti imuna ang nakarelasyon mi. Ngem nagbidutak. Tano kasano ti kinasaya at ngayon pakpakita na ididamo, isumat gayam ti kinarukar ti panunot ken ugali na nga isuita ti pagparparikutak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Bakit? Adda ka di ibagam, Franco. Apay no, agresign ka lang hindi trabaho. Anya, ni, taapay mat ngay apag-resignan nak, lakay. Wan tapno makainana ka man. Kita man, kanayon ka mabambanog. Inton sumangpad ka, asikaswampay man ang nagiti ubing. Franco, masapul nga agtrabaho ak para iti anak ko. Di ka di agdanag, tasya akong ti makaam mo. Saan lang asika no di kat agraman ti anak mo? Kabailak nga ipaya amin ang masapsapul yo, bakit? Amok dayta, ang nakababain matkan ka Awan rumbeng apagbainam. Ngamin, agasawatan. No kasano ti panagayat ko ken ka? Kastamet ti panagayat ko nga ipay ko ita anak mo, bakit? Franco. Ti kayat ko, dito'y kalaang balay. Asikaswam dagiti ubing. Iti kasta, saan ka amabanog ang mapanagtrabaho iti inaldaw? Sigurado ka, Franco. Uwan ko naklangarodan. Danag mo na aya. Siya akong ti makaamu iti amin ko nakmanen. Ti kayat ko laeng. Aywanam ti bagim. Kastamatan nagiti ubing. Sige, no iso ti kunam, di iso nga rod ti aramidak. Ket agyaman ak unay, Franco. Awan anyaman na, bakit? Manipod ita. Saan mo na pagparikutan pa'y ti gastusin nyo nga agina? Siya kon ti makaamu iti amin. Franco? Kasla naragsak ka, bakit? At ka di good news? Masikuga. Agpesaw? Wen, doa bulan ng tiin inawag. Ay na! Oh,
Ay, parang sa ka ng unay, bakit? Ang nadam ti bagim, Di ka nagbambanong, Gwen. Kang runahan iti amin. Mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalon at tutipas ngay mo nga anak ta. Siyempre, saanan ang masapul nga ibagam daytan niya. Ngamin, amo kon ti aramita. Palpalagipan ka lang, Mut, bakit? Agpalusot ka man ako na akon. Ha? Ayun gayam. Di ka rumrumwar, ha? Dito'y ka lang nagtibalay. Anya, ni, taapay mat. Awanan ti adupay sa ludsod. Basta no anya timbagak. Isot itong palam. Diyak kaya't amapan ka makis-istorya ka dagiti karuba. Agin na nakakit di. Maturog ka no iso. San aray takit din mapan makichismis, Mr. Aramidam. Ha? Sige, sumre ka kung iti trabaho. Tipilin ko, ha? Di ka rumrumwar ko na. Nawatam? Agsarita taman, Franco. Abay, adda ka di parigot. Pudno ka di nagkasar kayo itiim mo na anak karelasyon mo, ha? Ne, asino tinakaamuam iti dayta? Saanan anapatag no asino tinakaamwak? Ti kayat kula ang amaamuan ita, kat no pudno nagkasar kayo kin ni Sylvia. Pudno ka di, ha? Kastoy ngamin, bakit? Sumbat ka! Wen, nagkasar kami kini Sylvia. Di ko nang kanyak. Saan kayo nagkasar? Apay, Franco. Apay, anagulbod ka kanya. Apay. Nabayagan na panahon dayjay. Saan lang adayta? Nabayagan ang nagsina kami. Kan maysa, awanan komunikasyon mi kini Sylvia. Saan aday tadi punto? Ha? Uray nabayagan ang nagsina kayo. Kan nabayagan nga awan komunikasyon nyo. Nagulbod ka lang ta kanya. Sorry, bakit? Nagbuti nga klaang mo't amapukaw ka. Iso ang aramid ko tinagulbod. Kan nagilimod kan ka. Kati may papan iti anak yo. Di ko na ampun nyo ni Cedric. Ha? Putput no nga anak yun ni Cedric. Saan ka di? Uwen, Ulbud ka, Franco! Ulbud ka! bakit? Dagan na kumapay mo. Pangaasim. Namin anon adara sa alinuko nak, Franco. Namin anon adara sa anagulbud ka kanyak. Bayat nga taltalo ka kan ka, ha? Inaramid ko lang mat dayjay. Kapoy tinalabos a panagayat ko kan ka. Ha? Saan arason day ta, Franco? Tanupod no ngay ayatan nak. Imbagam kumatipod no. Sorry, bakit? Nagbuti nga lang amin. Anyapay! Anyapay ti kinapod no adi mo imbaga kanyak. Anyapay! Ha? Ha? Awanan, bakit? Isu amin ng dayta. Kasano ko maamamati ak? Kasano ko ma, Franco? Jill. Kasano ang mamati ak no idi payla ang damo? Kat pasig matan nga inuulbod timbagbagam kanyak. Kasano ko ma, Franco? Apa yun, friend? Ada ka di parikot? Kasla na stress ka, Makapa-stress nga rod, friend. Atoy, agmerenda ka pailaang, friend. Atoy ti Diyos. Adamat biskwit dita, no kayat mo? Agyaman ak, friend. Nga madamdaman ton. Tairwar ko man pa'y ti sakit tinagam ko. Apay nga min aya. Nagapa kayo kadimanan kini Franco? Naku namon, friend. Saan lang ang aday ta? Indarom nakpay ti legal nga asawa na. Anya? Ni, taapay mat ngay, friend? Imbagak kanungamin nga ampun ti anak dakin ni Franco. Anya? Ay, day tala unay ti paka-stress kita, friend. Uray ko mamit nupod no asyak tinaggapuan na day ta at chismis. Saan mat tanaggapumat lang ang amis mo iti ama ti ubing? Kayat mo asawan. Imbaga ni Franco nga ampun dalaang ti anak daki ni Sylvia? Husto ka, friend. Ay, una yun ni Franco. Kasta unay ti panangibabain ni Sylvia kanyak ijay barangay hall. Nagsaw, kunammitlan siyak ti akin basol, no apay ang nagsinad akin ni Franco. Kat adapay matim mo na siyak anakadin na ni Franco. Ay, makapa-stress at talaga, friend. Ala,
Husto pay lang dayta, friend. Iti kasta saan ka akarkaro ang ma-stress. Ag merienda ta pay man. Tani, mabisinak meten. Ituloy tanto ti agistoryan ton madamdama. Ne, apay yan lakay. Anya tinapasamak. Apay akas lama ka umungot kamat. Anya ti imbaga ni Daryl kan kaaya. Siyak ti rumbang agdamag iti kastagan ka. Sikat ti mangibaga kanyak. No abay akas jay ti in-text mo iti anak ko. Ne, anya atex na ita, Franco. Di ka man agin didiam mo, sika, Jill. Ha? Kat no in-text mo kin ni Daryl asan ngom umay dito balay. Anya? Ni, saan na pud no da ita, Franco? Ay, di ka nagulbod. Ngamin, ti anak kon amis mo tinangibaga iti dayta. Kat, namati ka mat adagos, kasta ka di? Natural. Anak ko dayjay. Anya? Nagpuskulkit di tirupam Awan utang mo anay pag-anakam. Franco? Pinagyan kayo dito balay ko. Inted ko amin na masapsapulyo. Inawat, inaywanan, kan impatig kayo nga agina. Ngam kastakit din taramitam itanak ko. Saan? Jack inaramid data, Franco. Awan kinapudno amin dagita ngay bagbagam. Ay na, di kan agulbod pa, Jill. Denggan na kumamat, Franco. Iti uray ka anuman. Sa anak anag text, wano nagchat-chat ka dagiti anak mo. Di kan aglibak ta mga numalawanan ka ba? No talagamit lang ang apod no ti ibagbaga ni Daryl kan ka. Ayabam dito iti anak mo. Ayabam taag sasango tayo. Ipakita na ti ebidensya. Ipakita na ti text wano chat ko kan kwa na. Sana na masapol. Umdasan ti panang ibaga na kanya. Ay saan ang mabalin, Franco? Nasken nga ipakita na kanyak ti ebidensya. Asyak ti nagtaudan day ta a text wano chat. Iso nga ayabam ti anak mo. Ayabam, Franco! Oo, Cedric. Si kamat gayam ti simangpat. Kunaklakit din no ni Dadim. Di ka man naging sisingpot kasta, si ka babae. Ha? Apay ngay warwaragawag mo kano amay saak nga ampon, ha? Anya? Ni, awan imbagbagak akasta, Cedric. Ulbog! Kat no yung text mo pa'y gayam ni Daryl. Asaan kami umay dito'y balay ni Daddy? Saan apod no dayta? Oho! Bakbakitan ka nga ulbog! Cedric, denggan na kumamat. Awan pulos intetex, wano inchachat ko akasta iti kabsat mo. Apay ti kunam, mamatak ken ka. Makaammo ka, Cedric. Parikot mo dayta no di ka mamati kanyak. Basta tinapatag, ibagbagak laang tipod no. Sikat ti makagapo. No apay anadadahal ti pamilyami. Tapno ibagakan ka. Saan asyak ti makagapo iti agdama a parikot ti pamilyayo ita, Cedric? Huston! Tumalnakan! Ay kat tumal na kamatin Sardengan nakon. Sardengan nakon apagat atapan. Ngamin, awan kinapudno amin dagita nga ipabasol mo kanyak. Anay ko! Apay nga giduron ka ngay! Tita, turumbanggan ka. Bastos ka! Anay ko, apay nga sipat ka ngay. Awanan kay ti bain. Idarum kay ti panang tungpang kanyak. Idarum ka! Anya? Oh, atoy. Kita kan basaham tilinaon dito surat. Ni, anya day ka ang papel, Franco? Anya pa'y kumangay? Sumon Anya? Mapan kay di barangay hall tas ang tanak ko. Inreklamo na ka ni si Drake iti physical injury. Isungat da sumon para king ka. Anya? Siyak pa'y tiin reklamo na. Kat na isumat tiin mo na anang iduron kanyak. Oray pa'y. Franco, ti anak mo tiin mo na anang iduron kanyak. Wen, ngam adayo abak-bakit ka. Sika kumamutan at inagadjas. Saan mo kumamutan at inutupan di ubing? Ay, una yan. Siyak manan tinakabasol. Naimbag kumamata, no saan ko nga anak tinangaramidam itikas jay. Ngam saan, ta anak ko day jay, Jill. Anak ko, nawatam! Oh, at itiagas mo lakay. Agtumarkan.
Iti kasta, daras ka nga umimbag. Agyaman ak, bakit? Ala maturukan. Iti kasta, makainanakamutan. Uwan, bakit? Ang mabalin ka di nga prusam tilikod ko. Aging ga makaturog ak. Ala, agtalikod ka nga rod. Taprosak tilikod mo, lakay. Awan sir-sirbim nga asawa? Franco, Talaga man! Awan sir-sirbim! Papakpakan kayo lang kadagitan anak mo! Ha! Awan kid diti babayin mo ah! Pumanaw ka man dito balay ko! anya manen ayati pagkaskas taam. Agpay sumad sana ya! Awan sir-sirbim! Ngamin! Awan may tultulong mo! Una yan, nagimbag ka laang ngum kastamanan ti panagsasaom kanyak. Saan ka di pa'y nga umdas ti inaldaw apanangas asikaso kada kayo kada iti ubing, ha? Araramidag mat aming nga obligasyon ko iti unag ti balay, ah. Oho! Day talaang? Day talaang ti karkarit mo? Ay, talaga ka di nga awanan patagkukan ka, ha? Agdrama ka man ako nakon! Ha! Di ta ka man langin! Diyos ko, aginggat ka ano ti kastoy atrato ti asawa kanya. Anya launay tinagbasulag. Taapay akastoy ti mapaspasarag. Anya, Diyos ko. Dayjayan ni Franco. At daawag na, iso nga imadayumanan. Ay, dagiti anak namanan siguro, dayjay. Kasta lakit di mata na kanayon. Tunggal at daawag na, umadayo. Dagiti mat anak na, no amuda nga adda kwartana, agsasaruno ti awag na. Ngam no amuda nga agsaksakit, di dapay pagan ano apulos. Ay, husto lang mat asaan mi akabalay dagiti anak na. Taamangan no nakarkaro ang maistresak no addada amin ditoy. Husto lang mat asadala umay ditoy no bakasyon. Isumit lang ang asukir dagiti anak na. Nagtatangken ti ulo da. Agalas 11 mat gayaman iti aldaw. Tinasayaan, inakit ti agluton. Ang mga noong tanak manen ni Franco, numarik na na amabisin, kat jak pa'y laang nakaluto. Pasensya kan no basta umayak dito'y kat puro problema ti umay ko ibagbagakan ka, friend. Awan anyaman na, friend. Okay laang. What our friends are for ngay, ako nada, no di mo ibaga kanyak ti parikot mo. May mayat kit di iti kasta malaganan matiriknam. Narigat matlaang no imimpanam ti sakit tinakam iti barukong mo. At adda ngamin nga agsakit no kwa. Wan nga rod, friend. Naimbaglaangan nga agpayso ta adda ka apang ibagbaga. No awan ka laang, ay jak amon. Amumot, ginurad akong ti pamilyak gapukin ni Franco. Awanin ti daduma apagkamangak no saan laang asika, friend. Ay, grabe mat ngamin ni Franco. As in, kabailan na kaadadailan iti mismo a pamilyam. Un nga rod, kat ti madi, namati damit iti imbagbaga ni Franco. Kat no nagadunto pa'y asauna may papan iti pamilyak, no kasye adudwa kami. Ibuy-buy na amin nga ipakpakan na. Oh, di iso kumamat ti imbagam kadakwada. Ay nasaanan, friend. Amudak mo ten. Saanan anasken nga i-explain ko pa'y tibagi kadakwada. Mamati ak amaamuandan tumatlaang tipod no, friend. Sa bagay, ang nalabas mo ti asawam. Agasam man ta maibaga na ti kastakang ka. Nga awan sir-sirbim. Kanda duma pa nga agkakasakit asao. Ay, one friend. Kaslaawan laang kan kwa na dagiti rigat kan sakripisyok ije balay. Pagtaltalawon na kami pa'y kit di pabigat kami kanulaong. Ay, una yun.
Kat apay ngay nga ibantay mo payla ang tibagim kenkwana. Di mo payla ang kit di panawan. Napanunot kong dayta, friend. Ngam pampanunutek matla ang dagiti ubing. Sapay babae ti anak mi. Uray kaskasano, jakmet kayat nga awan madakkelan na nga amana. Maawatan ka, friend. Ang panunutam kumamat tibagim Margie. No siyakla amay sa, uray awanan madakkelanda nga ama, no kastamat ti kinaalas ti ugali na. Ti importante, adatal na ti panunot mo. Agpanunot ka kumaan na imbag, friend. Di ka kumaagbalin a martir. Friend. Panunutom ti masakbayan dagiti anak mo. Ammom, no ita panawan, saan laangan ati kinakumpleto ti pamilya ti napatag. Napatpatag nga amang ti kinaragsak kan kinatalgad mo. Nang runa dagiti anak mo. Dahita kumati imulam iti panunot mo, friend. Aging gaita, may sapay laang abubong ti pagnanaadan mi kani Franco. Ngam kasla kami laangan agka boarding house. Awanan pinakibiyangan. An-anu saklatan ti makinanaad kenkwana, ngamin dito'y ayan ti trabaho. Ken maysa, awan medten papanan mi nga agina. Taarig na katlinak sidak medten ti pamilya gapo kani Franco. Kanayon kulat tamet nga ikarkararag asapay lakuma talawlawagan ti apo tinakullaapan a panunot dagiti kapamilyak ket may katmeten ti gura da kanyak. Aging galangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Jill. Ken ka pagayam, Jill. Pasensyakan ngam panagkunak ket nasaysaya at matlaang no panawa mo ni Franco. Sinaamon, total saan kayo mat apudpudno nga agasawa, ngamin saan kayo mat anagkalaysa. Ununaem, ti siguridad ti anak mo. Saan mo nga ibantay ti bagim iti lalaki akas ka ni Franco. Awan matla ang serserbi ti panagdanayo no addama ko na nga emotional abuse. Narigat ti kasta apuro agkakasakit asao ti dangdanggam. Mabalin ngamin a matrauma ka. Saan lang adayta, maapiktaran pa'y kitdi dagiti ubing. Ang amanya nga'y katsikamat nga rod ti masaknan, adda amin ken ka apangadang. Alakastan pagayam Jill, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay